Чӑваш автономине йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитет. Ҫавӑнпа та кӑҫалхи ҫулталӑк пысӑк уявсемпе асра юлмалла. Юрӑ-ташӑсӑр пуҫне тӑван халӑхӑн историйӗпе, республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ паллӑ ҫынсемпе паллаштаракан тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ та иртӗ. Ҫак кунсенче Улатӑр хулинче республика 100 ҫул тултарнине халалланӑ марафон уҫӑлчӗ. Ҫавра ҫула халалланӑ марафон Улатӑр хулинче пуҫланчӗ. Марафон символӗ кашни района ҫитӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Хӗрлӗ Чутайра калӑпӑшлӑ ӗҫ-пуҫпа вӗҫленӗ. Ҫак кунсенче Улатӑр хулинче пурӑнакансем тӗрлӗ куравсемпе, документлӑ фильмсемпе, республикӑра пурӑнакан паллӑ ҫынсем ҫинчен калакан кӗнекесемпе тата тӗрлӗ материалсемпе паллашрӗҫ. Чӑваш кино архивӗнче упранакан фильмсене курма шкул ачисем, ача пахчине ҫӳрекен шӑпӑрлансем те хаваспах ҫитрӗҫ. Европа кино Чӑваш кино ӗҫченӗсем ҫак марафона уйрӑмах хастар хутшӑнӗҫ. Кашни района ҫитсе «Асам» кинофестивалӗн ахрӑмне ирттерме палӑртаҫҫӗ вӗсем. Паянхи кун эпир телейлӗ, эпир халь пӗрремӗш хут чӑваш халӑх историнче пӗтӗм республика тӑрӑх кашни районта чӑваш кино эрнин кунне пуҫласа пыратпӑр. Вот. Ӗнтӗ Улатӑр районӗнчен пуҫласа пӗрер эрне кашни районта ӗнтӗ ҫак чӑваш автономи 100 ҫул тултарнине халалланӑ май марафон пулать. Ҫав марафон ӗнтӗ шайӗнче те эпир ирттеретпӗр чӑваш кино эрни. 100 ҫулхи уяв савӑнӑҫлӑ самантсемпе, кӑмӑллӑ уявсемпе, ҫавӑн пекех тавракурӑма аталантаракан ӗҫ-пуҫпа иртӗ. Марафонӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ ҫапла ҫирӗплетме май парать.